Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, Allah mantong neubri keuseumpatan keu geutanyoe untuk tanikmati berbagai macam limpahan nikmat dan karunia Allah, sehingga geutanyoe mampu, sanggup untuk melaksanakan berbagai macam kewajiban nyang ka geupeuwajéb lé Allah Subhanahu wa Taala keu geutanyoe ureuëng Islam dan ureuëng meuiman. Seulaweuet dan saleuem seumoga seunantiasa neulimpahkan lé Allah keu hadirat junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta kepada seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seulaweuet dan saleuem Allah seumoga neulimpahkan pula kepada seluruh alim ulama nyang dari masa ke masa, dari masa lheueh hana lé Rasulullah, kemudian dilanjutkan oleh para sahabat, kemudian lheueh masa para sahabat, dilanjutkan tugas nyan lé para tabi'in, kemudian geulanjutkan lé para tabi'ut tabi'in, kemudian dilanjutkan lom tugas nyan oleh ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, serta sampoe jinoe tugas nyan mantong dilanjutkan lé para ulama-ulama nyang muktabar, nyang mantong neupeusinggah lé Allah sajan geutanyoe sidroe-droe sapat teuk. Tameulakée bak Allah, seumoga gaki nyang neubri lé Allah bak geutanyoe beuék tagrak neubri lé Allah, seuhingga talangkah bak teumpat nyang neuridha lé Allah, seuhingga teupeutunyok geutanyoe umat manusia nyang lahé dalam keuadaan jahé dan hina, seuhingga mulia, seulamat di dunia dan akhirat teuka. Yang mulia Abu Imum Syik, Abu Khatib Masjid, Abu Pimpinan Balai Pengajian, serta keu banmandum Dewan Guru, pimpinan Majlis Taklim, dan seluruh keu ureuëng nyang mantong tem seumeubeuet dan ureuëng nyang beuet. Tameulakée bak Allah, nyoe kheueh bijéh-bijéh geutanyoe, nyoe kheueh generasi-generasi geutanyoe, nyoe kheueh generasi-generasi Islam nyang senantiasa menyambung tugas, melanjutkan tugas untuk peumakmu, peumulia agama Islam di ateueh bumoe Aceh Seuramoe Meukah nyoe. Akan teutapi, apabila geutanyoe nyoe ureuëng-ureuëng Aceh, aneuëk-aneuëk geutanyoe seulaku generasi geutanyoe singoh, apabila hana lé nyang tem peutimang agama nyoe, maka meuáh-meuáh cakap tapeugah, geutanyoe kheueh nyang peukiamat Ahlussunnah wal Jamaah. Geutanyoe kheueh ureuëng-ureuëng nyang peulham agama nyoe. Geutanyoe kheueh ureuëng-ureuëng nyang peuhanco agama nyoe. Meunyoe ka trok bak ayat nyan, maka akan geumarit lé ureuëng lam kubu lé chik-chik tuwö geutanyoe. Hai nyak, meunyoe kuteupeue kah rayeuk kheueh ka peuhanco agama, sunggoh jameun dilée han kumeukawen seuhingga han lahé kah tukang peuhanco agama. Meunan geunarit. Meunyoe seandai jih deuh takalon tieb-tieb malam Jumat geuwoe, roh geuwoe, geujak u rumoh, geukalon piasan di rumoh, meunyoe sangkira deuh takalon geupeuhah mata geutanyoe lé Allah, maka hinan kon maté bak dong. Pakon? Dikarenakan mungkin tapak bak muka di geupeudua. Wujud malam Jumat kon tabeuet, akan tapi tapeubuet piasan kafé buet. Sidang jamaah hadirin peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nibak malam nyang berbahagia nyoe, nibak kesempatan nyoe, mari sama-sama geutanyoe hadiah. Kasat, takheun sigoe troh Fatihah sapo, takasat. Tameulakée bak Allah. Seumoga ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Seumoga ulama, gurée-gurée geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, meuneupeuamphon dosa ureuëng nyan banmandum lé Allah, dan meuneupeuteumpat ureuëng nyan banmandum oleh Allah di sigoe-goe teumpat bersama para anbiya dan para aulia, para syuhada dan para ureuëng-ureuëng saleh. Kemudian, tameulakée lom bak Allah, seumoga deungon Fatihah nyang geutanyoe baca nyoe, meuneupeuamphon dosa geutanyoe lé Allah, meuneupeutunyok geutanyoe lé Allah, sehingga udeb geutanyoe di ateueh bumoe Allah nyang fana nyoe, udeb dalam keuadaan Islam, dalam keuadaan sempurna iman, bék neupeumaté geutanyoe lé Allah dalam keuadaan kureueng iman dan hana Islam. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Teristimewa takzim ulôn kepada seluruh hadirin dan hadirat nyang ka berhadir bak teumpat nyang mulia nyoe, nyang lagée nyoe keulap-keulip neukalon lampu bak podium nyoe, meunan kheueh keulap-keulip cahya teumpat nyoe malam nyoe hideh di langét. Makhluk nyang na di langét, makhluk Allah nyang na di langét geusaksikan malam nyoe. Teumpat droeneuh malam nyoe keulap-keulip lagée droeneuh kalon lampu nyoe. Nyan ban. Droeneuh kalon bintang kiban keulap-keulip di langét. Meunan kheueh teumpat-teumpat tuntut iéleumé, majlis iéleumé. Meunan kheueh teumpat-teumpat ibadat. Meunan kheueh teumpat-teumpat majlis taklim. Meunan kheueh teumpat-teumpat mulia deuh di langét keulap-keulip hinoe di ateueh bumoe nyoe. Maka sunggoh bahagia geutanyoe banmandum apabila hana taböh teumpat nyan, hana tapeujiôh droe teuh dari teumpat nyan. Pakon? Meunyoe ureuëng galak keu cahya, toe ngon cahya, maka ureuëng nyan pih meucahya. Seubalek jih, apabila ureuëng galak ngon seupôt-seupôt, maka tatakot syaitan peudoda. Sidang jamaah hadirin hadirat, seumoga neuridha lé Allah peue-peue nyang ka tapeulaku. Lagée ka neupeugah lé gurée bunoe, nyang bahwa Nabi neutegaskan dalam hadisnya, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sibarang kasoe nyang jicinta keu lôn, neupeugah lé Rasul, maka sunggoh ureuëng nyan beusama lôn di dalam syeuruga. Bukti cinta geutanyoe keu Rasulullah ka teubukti. Toh bukti jih, jiôh-jiôh uroe ka tapeusiapkan di geutanyoe beurbagai macam. Walaupun di geutanyoe beurbagai macam godaan nyang tahadapi, akan teutapi kareuna keucintaan geutanyoe keu Rasulullah, tameususah payah, tameureuôh reuah, seuhingga tieb-tieb reuôh nyang jiteubiet untuk teulaksananya acara nyoe lagée nyoe rupa. Nyoe reuôh-reuôh droeneuh nyoe, tieb-tieb reuôh nyang jiteubiet nyan akan jiék saksi singoh di Yaumil Mahsyar di hadapan Allah. Ya Allah, nyoe lôn reuôh si pulan nyang teubiet lôn nyoe, ya Allah, kareuna susah untuk peusukses acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan ureuëng nyang peuteubiet reuôh. Ureuëng nyang meuseudeukah, seudeukah nyan jiék saksi singoh di hadapan Allah. Ya Allah, lôn nyoe seudeukah si pulan. Lôn nyoe barang nyang hina. Lôn nyoe barang nyang binasa. Lôn nyoe punca karu. Tapi, ya Allah, lôn nyoe ka keukal, lôn nyoe ka mulia, lôn nyoe ka jeuet keu juru seulamat ureuëng-ureuëng nyang meudeurmakan lôn bak jalan nyang neuridha lé Droeneuh, ya Allah. Hinan kheueh geutanyoe geumbira. Meunan cit pikeran geutanyoe nyang ka taboh pikeran untuk tapeugét acara nyoe lagée nyoe rupa. Jiék saksi singoh di hadapan Allah. Ya Allah, nyoe teulaksananya acara nyoe lagée nyoe rupa kareuna pikeran nyang seuhat neubri keu lôn, ya Allah, sehingga acara teulaksana deungon sempurna. Nyan ban, mandum-mandum hana sia-sia. Nyang sia-sia toh, nyang brak-brak, nyang brak-brak neumeuseudeukah, neumeuseudeukah, neupeuringati, neupeugah mulod, gobnyan saboh buet droe. Nyan nyang sia-sia. Tapi meunyoe ureuëng, leubeh-leubeh lom ureuëng nyang tham-tham, nyan cukup brat lom sia-sia. Seucara singkat tapeugah, memang maulid nyoe bid'ah. Bid'ah geubagi dua. Bid'ah hasanah, bid'ah sayyi'ah. Na bid'ah gét, na bid'ah brôk. Contoh bid'ah nyang gét. Salah saboh jih bid'ah wajéb. Toh bid'ah wajéb? Nyoe Quran. Putra nyoe? Al-Quran Karim. Ka. Nyoe Quran nyoe bid'ah. Pakon? Karena watée masa Rasulullah gohlom na atra nyoe. Pajan na atra nyoe? Watée masa Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifah. Sehingga watée nyan terjadi perang besar. Lam prang nyan le that-that syahid para hufaz, para ureuëng hafai Quran, para sahabat Rasulullah. Sehingga geulisah Saidina Umar, geujak meurumpok ngon Saidina Abu Bakar. "Hai Abu Bakar, nyoe lheueh prang nyoe le that-that rugoe, le that-that keurugian dari pihak geutanyoe ureuëng Islam." Pakon? Dikarenakan ramé that-that daripada ureuëng-ureuëng nyang hafai Quran syahid lam prang nyan. Maka lôn khawatir, geupeugah lé Saidina Umar, apabila singoh generasi-generasi Islam singoh leumoh IQ, leumoh cara seumiké, nyang muprang han ék lé, su'um-su'um ék manok. Sehingga payah tapeugét saboh Al-Quran, tapeusapat ubena firman-firman Allah nyang mantong na bak lam ulée sahabat-sahabat Rasulullah, lam ulée manusia-manusia ureuëng-ureuëng Islam. Nyoe payah tapeusapat, payah tajak mita. Pat nyang na peuleupah kurma, pat nyang na kulét kurma, payah tapeusapat ubena ayat-ayat Quran untuk tabukukan Quran nyan. Sehingga Al-Quran nyoe han gadôh sampoe án kiamat singoh. Nyan peundapat Saidina Umar. Mula-mula geubantah peundapat nyan lé Saidina Abu Bakar. "Umar, nyan peundapat nyan hanjeuet lôn teurimong. Karena nyan adalah buet bid'ah, peukara nyang muhdasat, peukara nyang barô, hana geupeubuet atra nyan lé Rasulullah." Maka geukheun lé Saidina Umar, "Nyan adalah saboh keubaikan, nyang keubaikan nyan wajéb tapeubuet meuhan anco manusia umat Islam dumna." Keumudian, neutimang-timang, neupike-pike lé Saidina Abu Bakar, neumeulakée bak Allah, seuhingga geucoklah keusimpulan, seutuju ateueh usulan Saidina Umar bin Khattab. Seuhingga geutanyoe jinoe mantong na Al-Qur'an. Kini bayangkan, meunyoe tapeutimang kheun Wahabi limpam nyan, Qur'an-Qur'an hana pat lé nyoe. Meupeudua adik lé adik jih. Ibai peudua adik jih, jikheun mama nyang galak. Lôn Qur'an, lôn hadis, lôn Qur'an, lôn hadis. Kadang-kadang putra ni droeneuh peugah. Ipike ubena bahasa Arab nyang ka ayat Qur'an di jih. Ubena bahasa Arab nyang ka hadis Nabi di jih. Watée tacék-cék hanya babah sagai meukuang-kuang buet sapeue tan. Sehingga ipeusisat ureuëng ubena. Jilét seumbahyang, jilét seumbahyang beurjamaah. Meusigra-sigra bak seumbahyang jamaah, akan teutapi taharah hana dijaga. Trok iluweue tam asée, i geutanyoe Ahlussunnah tasôk iluweue nyan i dalam. I jih ipeusôk u luwa, sehingga meubalek meutuka cok, meubalek cak. Meubalek cak meutuka cok geukheun lé ureuëng awai. Nyang keu nyan, maka meunyoe na Wahabi inoe, ka jeuet tobat. Bék lé keu nyan, bahaya. Nyoe salah saboh bid'ah. Tapi bid'ah nyan bid'ah hasanah. Meunan cit tapeugah di geutanyoe peurayaan Maulid lagée nyoe, syiar. Syiar Islam. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi, sehingga timoh persatuan, timoh keucintaan lam dada geutanyoe, lam até geutanyoe. Nyan hana neubuet lé Rasulullah. Tapi nyan na kandungan, na nilai-nilai keubajikan di dalam jih. Nyan meunyoe mantong na Rasulullah geudukong, bahkan geuyue peubuet atra nyan. Pakon? Karena atra nyan buet nyang neucinta lé Rasulullah. Keumudian na lom bid'ah meukruh. Kiban bid'ah meukruh? Meuseulaweuet di geutanyoe. Ha? Meuseulaweuet di geutanyoe. Tapi di geutanyoe hana tapeutimoh rasa cinta keu Rasulullah. Meuseulaweuet, meuseulaweuet aju, cinta keu Rasulullah hana. Hana tahayati, hana taiman di geutanyoe. Hana tayakin di geutanyoe bahwa Rasulullah troh watée geutanyoe meuseulaweuet nyan. Toh lom contoh bid'ah meukruh. Tapeubuet di geutanyoe buet-buet nyang geularang lé Rasulullah, nyang hana neupeubuet lé Rasulullah. Contoh jih toh, piep rukok deungon meuseulaweuet. Bahkan na peundapat nyan hareuem. Keumudian bid'ah hareuem nyan toh, uroe nyoe di geutanyoe ta éh ngon ureuëng inong teuh singoh tacre. Nyan bid'ah hareuem. Nyan bid'ah ha? Nyan peue na? Bid'ah ha? Bid'ah hareuem. Nah, maka meunyoe droeneuh umi na, walaupun teungku dia peugah lagée nyan. Nyan ni dikeue nyan peureuté teungku-teungku Wahabi nyan. Ka. Maka neutimang-timang bék mandum nyang meuseureuban neupike nyan teungku kon. Jinoe dukon pih ka pakai seureuban. Maka nyoe bék teupeungaruh deungon casing, sehingga sabe-sabe di geutanyoe ipasoe ié lam punggong, igrok-grok ulak raba. Di uroe seupôt gob cok laba. Kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia, uroe malam, malam nyoe pih ka jula, ka jeuet tatôb acara, jeuet meunan? Barô mulai. Gohlom nyoe mukadimah gohlom abéh. Troh lôn malam nyoe, agenda raya banyak. Malam nyoe meunyoe neuyue dakwah, ilôn hana iéleumé nan kureueng. Cuman malam nyoe lôn langkah bak teumpat droeneuh nyang phon hubungan lôn ngon Teungku Muhammad Nazar. Pajan meurumpok jameun daerah sithon atau 2 thon ka u likot. Nah, acara-acara lagèe nyoe jih, peugah-peugah haba. Jadi meurumpok ngon beliau sehingga lheueh meurumpok nyan hana meurumpok lé. Malam nyoe barô meurumpok lom, nyoe acara jak sambong silaturahim. Jak sambong taloe syedara. Barô nyan meuturi jinoe ka tameusyedara. Nyan ngon beliau, ngon droeneuh malam nyoe, mungkin di antara droe-droeneuh nyang hadir malam nyoe na hubungan deungon ureueng syik lôn. Nyang hubungan nyan na dua macam. Taloe hubungan nyan, taloe syedara, kadang na nyang ka geunteng rak-rak putôh. Na seubagian teuk nyang ka keundô. Maka malam nyoe lôn jak mupakat ngon droeneuh. Nyang ka karab-rab putôh nyan tasambong keumbali, na pakat? Nyang ka keundô tapeukeutat keumbali, tapeukong keumbali, na pakat? Ha, meunyoe pakat, bèk neuwoe dilèe, bèk tinggai lôn sidroe malam nyoe. Nyan hinan barô taeu pakat peue hana. Meunyoe tinggai lôn sidroe, beurati pakat-pakat ikat teungku tiek lam paya nyan. Lôn jinoe meuteumpat di Aceh Timu, di bunoe geukheun nanggroe BTM, BTM Balai Teumpat Meununtut. Alhamdulillah, lam padub thon teurakhir nyoe, BTM ka teubeudôh keumbali, ka aktif keumbali, dan meunyoe na aneuk miet nyang mumang-mumang lam gampông droe, nyang hana mupat lé rumoh, ha? Ataupun meunyoe neuikat, putôh ranté neuikat. Teukeudi neujak u balée Nurul Iman, ataupun neujak u balée-balée laén, hai geupike lé gurée. Nyoe neujak intat beusigra keudéh u BTM, kareuna BTM buet teurimong mandum lé kamoe. Asai mantong manusia, adak ulée mantong beujeuet. Tapi bék neukirém cagée-cagée keudéh hai. Ipriek tu. Tapi meunyoe manusia nyang hai neupike lé droen, adak ulée mantong jeuet, tapi beudeb. Bék neuaku uruek na ulée nan bék, bahaya payah plueng kamoe. Adak ulée mantong jeuet neujak intat keudéh u BTM. Tapi deungon syarat bék na meukait deungon balée nyang na di gampông atau balée-balée di luwa. Arti jih bék jak beuet. Bék teuk teungoh mangat ibeuet neujak cok, kukirém keu idéh. Hanjeuet, kamoe idéh bengke tukang peutimang ulée-ulée beukah kan. Meunyoe nyang ka gak-gak bah inan keudéh. Nyoe nyang hana gak-gak reumbang, keudéh tapeureumbang niko. Jeuet meunan. Teuma meunyoe mantong sempurna, cuma iji beuoh, hai tem jak buet, iji peureulée jak jeumeucah-jeumeucah, nyoe keudéh nyan intat. Kamoe idéh le teumpat jeumeucah, le teumpat latihan. Keudéh nyan intat. Dilée pih nyoe hana treb lé, akan tateumeutak lom. Ha? Na neukalon jinoe reklame bak FB, bak media sosial, macam ka ipeukawen ureuëng keu calon gubernur dan wakil gubernur. Ha? Nyang peureuséh timbak jamok ngon meuriam. Beudé tengok aka peuteujoh jamok ipo keudroe tatimbak tu. Pane maté jamok aneuk beudé kabeh. Nyoe keuh buet geutanyoe buet-buet sot. Jamok blah déh laôt, timbak rot noe rot meuriam, ngon meuriam timbak. Aneuk beudé teuhabéh, teunaga teuhabéh, jamok han maté. Nyoe keuh peunyakét payah tapeuh. Ka, kabeh. Kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia, maka nyan singkat. Allah neufeureuman dalam Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu 'alaihimul malaikah, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Sadaqallahul azim. Sibeurangkasoe neupeugah lé Allah. Seusunggoh jih, ureuëng-ureuëng nyang ka jikheun deungon lidah, jitasdek deungon até, dan jipeubuet deungon anggota. Peue teuma jikheun, "Allah Tuhan kamoe." Peue teuma jikheun, "Allah Tuhan kamoe." Keumudian jiistiqamah, jipeutheun bak kheun nyan. Pajan jipeutheun? Dari phon jikheun sampoe maté, mantong lam kheun nyan. Bahwa seusunggoh jih niscaya neuutus lé Allah malaikat watée teungoh seukreup mawöt ureuëng nyan, ureuëng nyang kheun nyan bunoe, nyang istiqamah bak kheun nyan bunoe. Watée teungoh seukreup mawöt, trok malaikat neujak peuingat, neujak peutrok haba geumbira. "Alla takhafu wa la tahzanu." Bék teumakot di gata dan bék yo-yo di gata. Bék geulisah di gata, hai hamba Allah. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Karena bahwa seusunggoh jih Allah Subhanahu wa Ta'ala geuyue peutroh haba geumbira nyoe keu gata, hai hamba-hamba Allah nyang bertakwa. Karena seusunggoh jih Allah ka lheueh neuseudiakan teumpat nyang peunoh deungon keunikmatan, yaitu syurga nyang tinggi keupada ureuëng-ureuëng nyang beriman. Sehingga ureuëng-ureuëng nyang istiqamah maté dalam keuadaan husnul khatimah. Kemudian Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis bersabda, "Man sanna sunnatan sayyi'atan, fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha." Sibeurangkasoe nyang jipeubuet buet nyang brok, saboh keubiasaan nyang brok, kemudian keubiasaan nyan jiikot lé ureuëng laén, fa alaihi wizruha, maka bagi ureuëng nyang peubuet brok, geubi siksa lé Allah Taala ateueh buet brok nyan. Wa wizru man amila biha, dan desya ureuëng nyang ikot buet brok gobnyan nyan pun na persen keu ureuëng nyang peubuet phon brok nyan. Na muphom? Na muphom, Abu? Ka teungoh, ka pada po siblah. Po siblah baru. Na muphom mana? Contoh lôn wa. Abu Syik ureuëng gasien na neuturi? Na? Neuturi ka? Soe Abu Syik droe nyan? Nyan ureuëng Aceh. Dah. Tapi hana agam jih. Meunyo agam, meunyo na kreh, woe keunoe peudeupan. Dah. Takheun keu ulama nyang buet brok, desya rayeuk. Pakon desya rayeuk? Karena ulama waréh Nabi. Takheun keu ulama sama dengan takheun keu Nabi. Takheun keu Nabi sama dengan takheun keu Allah. Pakon? Karena Nabi neuba syariat Allah. Ka saboh. Na ureuëng laén jidukong lagée kheun Abu Syik nyan. Aneuk keumuen ngon beutôi. Ha? Jidukong, jak seutôt mandum. Soe nyang kheun-kheun keu Abu Syik jih. Sehingga jipeuék lé bak video, ha? Ha. Nyan nyang dukong-dukong nyan pun, Abu Syik ka desya, nyang dukong nyan pih desya. Tapi, watée Abu Syik nyan ka maté, mantong na aneuk keumuen Abu Syik nyan nyang lagée buet Abu Syik mantong jipeubuet, nyoe Abu Syik teutap mantong meutransfer desya. Ka, leubeh mudah lom. Droeneuh umi neumupat. Ka, neumupat. Neujak beuet, neujak beuet. Ha? Surah masalah peugleh até, peugleh até. Lheueh droe beuet mupat sigoe teuk. Eh, gleh até. Han gleh. Abu droeneuh seumayang. Lheueh seumayang, lam seumayang mantong neupike keu leumo. Lam seumayang mantong neukalon kutika. Eh, sah seumayang. Seucara lahé sah takalon. Ha? Tapi seubeutôi jih na sah? Hana. Sia-sia. Ka. Neumupat. Ureuëng nyang neuupat nyan, droeneuh nyang meuupat ka maté. Tapi haba droeneuh nyan mantong jiba lé ureuëng laén. Fitnah nyang neuupat nyan mantong membudidaya. Meunyo awai ubé gampông tuak nyoe sagai haba. Watée maté droeneuh ka meuluwah, meuluwah, meuluwah laju. Sampai droeneuh ka maté, nyan desya nyang keuluwa haba nyan. Akibat haba nyang neupeuteubiet lé droeneuh nyan, droeneuh mantong trok desya. Mantong geuhitong keu desya. Peujeuet, karena sumber desya bak droeneuh nyang peubangkét phon. Nyaman. Meunan cit seubalek jih. Geutanyoe ka tajak beuet. Ka tateupeue sikrek dua, tawoe u gampông. Tapeurunoe beuet ureuëng gampông. Watée geutanyoe nyang peurunoe nyan ka hana lé, jak beuet buet jroh. Na pahala geubri lé Allah. Watée tapeubuet buet jroh nyan, diikot buet jroh nyan, iéleumé nyan, na ureuëng nyang teruskan. Jipeurunoe ureuëng laén akibat Fatihah nyang tapeurunoe di geutanyoe. Sehingga watée maté geutanyoe, karena Fatihah nyang tapeurunoe di geutanyoe bak aneuëk miet watée nyan. Saboh masa singoh aneuëk miet nyan akan jeuet keu gurée, jipeurunoe lom Fatihah nyan keu aneuëk murit jih. Tapi pahala jih teutap meungalir keu geutanyoe gurée phon nyan. Na muphom? Maka jinoe lôn tanyong bak droeneuh, peue peureulée droeneuh meuteurimong pahala peue desya? Pahala, maka peurunoe nyang göt-göt. Meunyoe neupeugah ilôn peureulée pahala, neupeurunoe hana göt, nyan meulumpoe cok-cok uroe timang. Kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia. Tasadari atawa hana tasadari lé geutanyoe, nyang bahwa umu donya nyoe hana treb lé. Umu donya nyoe hana treb lé. Takhawatir, geutanyoe jinoe udeb mantong na lampu saboh-saboh dua teuk. Mantong tateupeue baca Quran, mantong tareumpok ulama, mantong tajak silaturahmi bak ulama, tateupeue sikrek sapeue. Deungon tateupeue nyan sehingga seulamat agama geutanyoe. Akan teutapi, ci neubayangkan, apabila di geutanyoe hana tadidik aneuëk geutanyoe jinoe, hana tatiek, hana taboh aneuëk teuh lam dayah, hana tapeurunoe bak aneuëk teuh ajaran nyang beutôi, lheueh tapeurunoe nyan hana tajaga aneuëk teuh deungon peunjagaan nyang beutôi, takhawatirkan aneuëk nyang jinoe geutanyoe jaga, geutanyoe peulihara, singoh meunjadi aneuëk nyang durhaka. Naudzubillah, summa naudzubillah. Toh tanda-tanda nyang bahwa kiamat nyoe ka toe? Toh tanda-tanda nyang bahwa Al-Qur'an sebagai pedoman, akan teutapi han jeuet lé atra nyang keu pedoman? Peue sabab? Dikarenakan geutanyoe umat Islam hana lé berpedoman kepada Al-Qur'an. Nyan permasalahan jih. Nabi na neupeugah dalam saboh hadis nyang bahwa tanda akan trok kiamat singoh, neucok lé Allah beureukat bak Al-Qur'an, neucok lé Allah tulisan lam Al-Qur'an. Nyan putra dana, putra seudeukah. Ha. Maka meunyo na phon-phon neutiek beurayeuk. Phon-phon jameun hana lé göt lé atra masa Beulanda nyan. Neutiek aju beurayeuk-rayeuk. Droe nyoe iwoe ho Kabupaten Bireuen ngoh. Na teupeue jameun kisah? Kisah na teupeue? Hana teupeue? Oh, man. Jameun Bireuen nyoe na tom jeuet keu ibu kota Jawakarta. Na teupeue? Na tom jeuet keu ibu kota Indonesia Raya. Na teupeue kah? Na teupeue nyan? Na teupeue, Bu? Ah, alhamdulillah. Cuman masalah jih habéh manis seupah dibuang, nyan lagée. Lagée kacang tuwoe keu kulét. Ha? Watée peureulée keu geutanyoe macam kheun ayahanda jih kheun, nyoe. Ka buroe na peue dau bré. Ayahanda jikheun lé Pak Soekarno Hatta. Ha? Jinoe karena sayang that keu geutanyoe, lheueh jipeugada geutanyoe. Ha? Ipuwoe bak soe bak droe keudeh. Jinoe meunyoe droeneuh sayang neuh that-that atau beungéh neuh that-that keu Soekarno karena ka itipée droeneuh jameun, atau itipée abu droeneuh jameun, kon na jinoe ôn Soekarno Hatta. Nah, nyan neukorbankan neutiek lam tima. Supaya ampôn desya ka ipeungeut tanyoe jameun. Nyan meunyoe beutôi, meunyoe beutôi sayang. Ya. Man desya sabe-sabe. Aneuk jih jinoe paléh lom. Paléh lom aneuk imak banteng nyan. Imita cara jiusaha kiban cara beuanco agama Islam nyoe. Dimita cara jiusaha pakiban cara aneuk-aneuk Islam, generasi-generasi Islam nyoe beumeutem paneng nyoe mandum. Macam beulaku. Maka meunyoe beutôi sayang neuh, nyan atau beungéh neuh that-that bak sayang, beungéh neuh that-that kana geupeungeut, nyan ôn 100 ribèe tiek lam tima. Nyan meunyoe beutôi beungéh, meuhan nyang pura-pura nyan. Meunyoe neutiek ôn 1 ribèe cap barang nyan, bèk neupike balèe akan meutamah, nyang kana ka reuloh. Hana beutôi. Tapi bèk sit neupraktek sayang teungku gurèe. Sayang teungku gurèe. Pakon tiep-tiep deurma, tiep-tiep nyang neutiek lé droeneuh, nyang neupeuteubiet lé droeneuh bak jalan nyang geuridha lé Allah, maka harta nyang na bak droeneuh nyan pun akan geuridha lé Allah. Akan teutapi, apabila lé droeneuh hana cinta keupada nyang geuridha lé Allah, maka preh, preh mantong azeub geubri lé Allah. Di donya kon ka tateurimong azeub nyan, peue lom di akhirat singoh. Sambong ceurita bunoe. Ék na ka bunoe? Ék na ka bunoe? Ya. Meunan ka syok that ureueng babah di mayang. Adoh lah, oh. Ya, walaupun ka syok, tapi bèk neutiek beuleu, neutiek beuleu-leu. Nyoe lôn tanyong, nyoe nyang hadir malam nyoe wali murid mandum peue ureueng gampông sagai? Wali murid lhèe droe geujaweueb nyoe. Nyang laén ureueng gampông. Umi, abu, na neujok aneuk keunoe? Na. Lheueh neujok aneuk, droe na neubeuet? Na. Alhamdulillah, meunyo na. Peureulèe that-that beuet. Peujeuet. Jinoe ci neubayangkan. Ci neubayangkan jinoe. Mungken awai geutanyoe laloe. Nabi neupeusan keu geutanyoe umat. Peue neupeusan lé Rasul? "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu mulai dari dalam ayunan sampai ke liang lahat. Nyan wasiet lé Nabi keu geutanyoe. Tuntut ilmu, tuntut ileumèe. Pakon? Karena tuntut ileumèe nyan, deungon ileumèe nyan kheueh ubena masalah nyang tahadapi lé geutanyoe lam udép nyoe seuleusai tanpa beukas. Keubukti, ileumèe nyang geuyue tuntut peue teuma? Nyang phôn ileumèe taturi Allah, ileumèe tauhid. Nyang keudua, ileumèe fiqah. Nyang keulhèe, ileumèe tasawuf, ileumèe akhlak. Ka. Bunoe tapeugah, singoh saboh masa neupeugah lé Rasulullah, tanda toe trok kiamat gadôh Al-Qur'an. Keu nyoe. Gadôh Al-Qur'an. Jinoe ci neupike-pike, ci neutimang-timang. Padub na le ureueng Aceh, aneuk geutanyoe, bahkan geutanyoe nyang hanjeuet lé baca Quran. Ci neutimang-timang, ci neupike-pike. Al-Quran na dikeue teuh, tapi hanjeuet tabaca. Ka. Quran na dikeue teuh, tapi tabaca hana roh tabaca. Quran na dikeue teuh, tapi han deuh takalon, sehingga hana mampu untuk tabaca. Nyan peue kheueh ka troh lagèe neupeugah lé Rasul peue gohlom? Ka peue gohlom? Ka. Teuma na pakat peue jak deh kiamat laju? Na pakat? Meunyoe hana, bék hana bak peugah. Meunan cit hana lam até, beutem peubuet. Ubena balée-balée beuet. Oi, nyoe han tateupeue. Meusapat ngon aneuk miet cre. Tapeugah bak gurée, "Teungku, kamoe meuneuk peupah Quran, neupeurunoe lom tajwid, neupeurunoe lom makhraj huruf." Maka droeneuh nyang tuha-tuha, watée neumeurunoe, nyan neumeulakée, "Ya Allah, peubék roh." Meunyoe awai neukheun droeneuh na gam-gam ta, keunan? Fatihah. Ha? Na gam-gam ta, keunan? Jinoe peue mantong na gam-gam ta cit? Ha, alhamdulillah, meunyoe hana lé. Meunyoe droeneuh ka tuha, meunyoe mantong na gam-gam ta, nyan beuna gam-gam ta sampai maté nyoe. Pakon? Karena meunyoe droeneuh ka umu 70. Ha? Bak neujak beuet, bak neujak beuet, ka roh ka kheun lé na gam-gam ta ka na an'amta 'alaihim. Ka roh neukheun. Nyan ubena nyang ka neupeubuet jameun, seumbahyang nyang ka neupeubuet jameun dari masa balek neuh sampoe umu 70 roh nyan, nyan payah kada mandum. Payah kada mandum. Pakon? Karena awai hana roh, karena hana neutém jak beuet. Dak usah. Tapi meunyoe hana roh, mantong na gam-gam ta sampai maté, nyan nyang jih ka geupeuamphon, geuteurimong lé Allah Taala. Pakon? Karena hana roh, hana roh lé. Nah, meunan cit nyang muda-muda bék preh sampai troh 70 ka bék tanoh barô jak beuet. Peue jeuet? Karena meunyoe droeneuh neupeu-eunteuk-eunteuk, nyoe maté nyoe hana troh eunteuk. Troh paih teupat watée. Maka na peugah lé bunoe, solusi untuk segala permasalahan kehidupan geutanyoe yaitu ilmu agama Islam. Ka. Ilmu agama Islam. Tayakin atau hana tayakin lé geutanyoe, tasadari atau hana tasadari lé geutanyoe, punca masalah geutanyoe jinoe karena di geutanyoe hana lé yakin keu Allah Taala. Nyan punca phon. Geutanyoe ureuëng Islam, rukon iman, rukon Islam, lagée ié tabai. Tanyoe. Rukun iman enam perkara. Iman kepada Allah, iman kepada malaikat, iman kepada kitab-kitab, iman kepada rasul, iman kepada hari kiamat, iman kepada untung baik dan untung jahat. Itu datangnya dari Allah. Lagée ié tabai. Seurap lu lanjut. Ha? Ka. Bak ujong, bak ujong geutanyoe meusantroe. Reunang meusantroe. Untung baik dan untung jahat itu datangnya dari Allah. Geubri sakét lé Allah. Ka, geubri sakét lé Allah. Kon tameulakée bak Allah, kon tapike lé bak Allah, "Ya Allah, peue teuma salah lôn, ya Allah. Peue dosa lôn, ya Allah. Sehingga neutegur lôn, ya Allah." Keunyoe. Watée neubri geumpa lé Allah. Watée neubri geumpa lé Allah. Hantom taseumike lé geutanyoe. Peue sabab neubri geumpa lé Allah. Ban-ban nyoe khueng. Khueng. Padahai ban lheueh ié raya mantong, tapi khueng. Peue sabab? Hantom tapike di geutanyoe tabaca Quran, baca sagai. Tapi hantom pernah mentadabburkan kandungan nyang na lam Al-Quran nyang tabaca nyan. Desya geutanyoe keu Allah nyang tapeubuet di geutanyoe uroe nyoe. Efek jih, peringatan nyang tateurimong lé geutanyoe bak Allah, mungkin 10 thon keumudian, atau 5 thon keumudian, atau 20 thon keumudian, lheueh tapeubuet desya nyan. Hana lôn peutra. Le that jamé malam nyoe. Hai, hai, teunang. Jamé nyoe. Meulakée bék tuak malam nyoe. Jeuet tuak ngon peungroe mantong. Nah. Tapeugah bunoe murah. Bék ilée tapike nyang geubri lé Allah nyan bala. Ha? Bék ilée tapike nyang geubri lé Allah nyan meurupakan bala. Tapeujroh ban keu Allah. Beugét até, tapeugét prasangka keu Allah. Mungken saja nyang neubri lé Allah nyan peuringatan keu geutanyoe umat manusia. Peujeuet, karena di geutanyoe Islam, tapi rukun Islam hana tajaga. Geutanyoe meuiman, akan teutapi rukun iman hana tajaga. Dah rukun Islam, nyang pertama mengucap dua kalimah syahadat. Tanyoe, nyan mengucap dua kalimah syahadat. Nyan saboh, atra hana deuh nyan. Nyang peuet boh teuk atra deuh. Seumbahyang siuroe simalam meuboh watée, apa? Puasa lam buleuen Ramadhan, kemudian menunaikan zakat, kemudian haji ke Baitullah bagi nyang na kuasa, bagi nyang mampu. Ka. Nyoe buet nyoe si munafék jiseumayang. Isok pajée jubah, ipakée suruban, tapike si aulia tujoh bak tanjoh pancuri tujoh. Ha? Udang imum nabi. Gak dibaca ilmu biu dan. Enggak. Puasa lagée haba nyan cit, dikeue teungoh puasa, dikeue dipajoh mi seudap keudroe. Ha? Puasa, puasa, meu'en batée hana pré. Ék nam lam rumoh. Ék nam ateueh pandai jaga, teungoh cacat uroe puasa. Puasa. Meunan cit jak u tanoh suci. Siuroe seupôt jak umrah. Siuroe seupôt jak haji. Ha? Bak tacék-cék ka péng sabé. Bak tacék-cék ka péng leupie, sehingga geuwoe dari tanoh suci ka sijuek geuh nyan. Pakon geujak u haji ngon péng leupie. Ka. Nyoe atra deuh-deuh nyoe. Tapi nyang masalah jih saboh, nyang phon, nyang pertama, yaitu mengucap dua kalimah syahadat. Apabila nyang phon nyoe reuloh, nyang peuet boh jih hana paidong. Nyan masalah. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh. Droeneuh na mengucap dua kalimah syahadat? Nah. Nah. Syarat sah syahadat na teupeue? Hana jaweueb kah? Kiban neukheun meunyo hana syarat. Kiban neukheun meunyo hana neupeu syarat. Kiban neupeubuet meunyo hana neudong syarat. Ka. Nyoe atra nyoe, atra dasar nyoe. Hana peureulée tapeugah keudeh u Lauh Mahfuz, nyoe tamong, hana peureulée. Walaupun lawét nyoe ramé that-that ka ureuëng meuhakikat tu. Syariat hana padam lom. Ha? Peugah hakikat aulia Allah, watée geubaca Fatihah mantong na gam-gam ta. Nyang mangat kon tri ata nampak. Maka bak ilée peugah keudeh watée langét tujoh. Ateueh pungo ilée putra. Putra keuwajéban geutanyoe. Maka geukheun lé Imam Malik rahimahullah alaih. Putra geukheun lé Imam Malik, "Man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa. Wa man tasawwafa wa lam yatafaqqaha faqad tazandaqa." Nah. Sibeurangkasoe nyang jimeurunoe iéleumé fiqah, tapi brok akai, hana tasawuf, até hana jaga, buet jih meugiloe jeumpang gob saja-saja. Ha? Nyan faqad tafassaqa, jih ureuëng fasé. Ka. Wa man tasawwafa, wa lam yatasawwafa. Jih meutasawuf gob that-that. Tapi keu si aulia tujoh. Tapi iéleumé meubiôh that, peungeutahuan teuntang agama meubiôh that. Ha? Faqad tazandaqa. Maka jih ka meusulet. Jih meusulet buet, jih meusulet ateueh nan agama. Nyan masalah jih. Ka. Jinoe tatanyong teuk meunoe. Mandum geutanyoe nyoe ureuëng Islam. Mandum geutanyoe nyoe ureuëng amai rukon iman dan rukon Islam. Ka. Syarat sah syahadat ka hana tateupeue. Nyoe. Tanyoe ureuëng sôk bajée, bajée lagak. Ha? Bajée lagak, di luwa lagak. Ha. Rupa jih bajée nyang tasôk nyan han sép syarat, jeuet keu bajée. Jeuet. Ha. Tapike mandum bajée ka jeuet tasôk mandum. Bak meutasôk teuk bajée aneuk SD geutanyoe tuha. Meutasôk teuk rok geutanyoe agam. Pakon bajée nyan salah. Beuna beuseb syarat. Baru sah rukun. Man syarat sah syahadat putra, peuet boh peukara. Nyang phon putra. Putra phon. Hah? Putra Abu? Abu droeneuh bèk minder. Bèk minder droeneuh Abu. Meugarang geutanyoe agam. Putra nyang phon syarat sah syahadat diketahui. Beutateupeue dan beutaturi. Soe beutaturi? Allah Ta'ala. Soe Allah? Soe Tuhan geutanyoe? Ialah zat nyang wajéb na, nyang neumeusifeuet deungon segala kesempurnaan. Maha Suci Allah dari segala kekurangan. Maka di geutanyoe ahli sunnah, neupeurunoe geutanyoe lé ulama, geubimbéng geutanyoe lé gurée, supaya si itikeuet 50 nyan beumeudarah asoe di geutanyoe, hanjeuet boh-boh, hanjeuet tuwoe-tuwoe. Peuyeuet. Kon meumakna nyan 20 boh sifeuet nyan tok nyan sifeuet Allah Ta'ala kon. Tapi nyan meurupakan sifeuet kamalan, sifeuet keuseumpurnaan bagi Tuhan. Ya, bagi Tuhan. Pakon nyan sifeuet keuseumpurnaan? Teukeudi dijak ureuëng jak tanyong, "Hai Teungku, soe Tuhan, soe neuseumah?" Allah Ta'ala. Kiban Allah? Wajéb na. Wajibul wujud. Wajéb na. Itanyong lôn lé ureuëng bangai, pajan na Allah Ta'ala? Allah Ta'ala cit ka seudia, gohlom na geutanyoe ka na Allah Ta'ala. Nyan ban. Ka. Gohlom na geutanyoe, gohlom na alam nyoe, Allah cit ka na. Qadimun azali. Na Allah Ta'ala tanpa di permulaan. Sampai pajan na Allah Ta'ala? Na nyang abadi seulama-lama. Yaitu deungon baqa. Nah, wujud, qidam, baqa. Allah Ta'ala mukhalafatuhu lil hawadis. Hana seurupa Allah Ta'ala deungon segala nyang baharu. Nah. Allah Ta'ala qiyamuhu binafsi, beudiri Allah Ta'ala deungon sendirinya. Hana meuhajat keupada zat, hana meuhajat keupada soe peudong. Nah, hana meuhajat keupada zat dan hana meuhajat keupada mahal. Nah. Kemudian Allah Ta'ala Maha Esa. Maha Esa pada zatnya, Maha Esa pada segala sifatnya, Maha Esa pada segala af'alnya. Kemudian Allah Ta'ala neumeusifeuet deungon sifeuet ma'ani, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama', basar, kalam. Dan neumeusifeuet deungon sifeuet ma'nawi, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nyoe geudidik geutanyoe, geupeurunoe geutanyoe, maka meunyoe teuingat neujameun nèk-nèk geutanyoe, ka geupasoe atra nyan pajan, lam ayôn dukon geupasoe. Kiban geupasoe? Jinoe lôn tanyong bak droeneuh nyang muda-muda nyoe. Bèk sulet boh. Bèk yo neugeudot di mak, bèk yo neugeudot geupoh lé ayah. Watèe droeneuh geupeuayôn. Droeneuh hana teupeu watèe droeneuh peuayôn, goh. Nyoe bak adék nyoe. Nyoe nyang ubit-ubit neujaweueb, boh. Nyoe nyang sôk jilbab kunèng, nyang sôk jilbab keulak-keulip warna itam. Ka. Nyan nyang duek singlet kaki. Lôn tanyong bak droeneuh. Kon watèe droeneuh ubit. Jinoe ka na adék nyoe droeneuh. Na adék kah? Na adék. Nah. Neukalon watèe geuayôn adék droeneuh lé mak neuh. Peue teuma geukheun? Peue geukheun lagu Ayu Ting Ting? Peue geukheun lagu, peue hana sapeue geukheun, atau geukheun lagu Inggréh, atau geumeuupat? Jih jaweueb. Na tom neudeungoe geuayôn adék droeneuh geukheun. La ilaha illallah, kalimah thaibah beukata maté. Taudeb ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Nyoe nyan berarti. Kon droeneuh jaweueb, aneuk miet lôn nyoe. Watèe peuratéb adék droeneuh nyan nyang geukheun. Nyoe, lagèe ceuniek tangoh. Peue teungoh geumeudawa ngon ayah? Kaéh aju, kaéh aju nah. Nah. Nyan meunyoe nyan hana peue harab, aneuk geutanyoe peuseulamat geutanyoe singoh. Watèe rayeuk jih leubeh nibak nyan jih. Geutanyoe watèe taayôn jih takheun aneuk deh rhot lam tima, jih aneuk-aneuk musang rhot lam tima jih kheun. Nyan watèe phon geudidik geutanyoe, watèe mantong lam ayu, watèe mantong lam ayunan. Dikeue nyan geupeutamong geupasoe lam dada. Ayah! Neukalon, neukalon watèe droeneuh na adék kapai. Adék itiek kapai, ya. Ayah. Ha? Peue na geuazan lé ayah bak geulinyueng adék? Peue hana? Meuyahan, ha? Na. Ha. Ha. Nyan na pajan neukalon droeneuh. Ya. Karena watèe phon kuéh-kuéh nyan ayah cok aju. Ladôm ayah di hanjeuet geuazan. Meu'ah-meu'ah tapeugah. Ureueng Islam, lahé lam Islam, ku-ku du-du Islam. Nèk-nèk du Islam. Azan ka tan jeuet. Ék nyoe na. Ék nyoe. Nyan, kon neupeugah inoe. Nyan i rumoh. Peugöt absen nyoe. Tuléh bak keureutah. Padub na geu, padub na geu, di Abu Sinyak geujak u meuseujid geuazan. Atau neuteh i rumoh sigoe, ci na azan. Hawa lôn neudeungoe suroe nyoe. Bèk neupeugah, ci neukheun lagu Bob Riza jameun keunan watèe masa muda, di jameun ci neukheun sigoe. Hawa lôn, bèk nyan neukheun. Neuyue azan sigoe, ék paih geuazan? Peue meubalek bak kheun. Neuyue azan keu kamat, keu kamat geuazan. Teh sigoe. Ka. Meunyoe nyan droeneuh ureueng inong neujaga ureueng agam, neupeuingat ureueng agam, ureueng agam geupeuingat droeneuh ureueng inong, seulamat rumoh tangga, barulah teuwujud dalam rumoh tangga nyan sakinah mawaddah warahmah. Meuhan meuramah. Ka. Nyan saboh. Meunyoe di geutanyoe hana taturi Allah. Meunyoe geutanyoe hana taturi Allah. Ka. Atau taturi, tapi kon deungon seubeunarnya turi. Ék sah taék saksi. Ék sah taék saksi. Ék sah. Hana sah. Cuntoh jih lôn peugah. Na pancuri ceumeucue. Ha? Hana takalon pancuri nyan icok barang geutanyoe, bak takalon barang ka gadôh. Ék jeuet tatudoh pancuri si puléng jih? Han jeuet. Meunan cit geutanyoe meuitikeuet. Meunan cit geutanyoe meuagama. Maka, itikeuet nyoe beuputôh, beukong, han jeuet digèk gok lé beurangkasoe. Nyan barô beutôi. Nyan barô geupeunan ma'rifah. Keungkang. Keumudian, watèe geutanyoe ka taturi Allah, ka tameungaku Allah Tuhan geutanyoe. Ha? Maka taék saksi. Nyan syarat nyang keudua, ikrar deungon lidah. Nyang peurtama dikeutahui. Nyang keudua, ikrar deungon lidah. Kiban taikrar ngon lidah? Asyhadu an la ilaha illallah. Ka. Meunyoe hana roh takheun, ék sah ikrar? Nyang cue apa maun, watèe tapeugah, watèe taseubut ka apa makna? Ék jeuet keubuet. Tasdék ngon até, nyan syarat nyang keulhèe. Beujipeubeutôi lé até, beujisambot lé até nyang neukheun ngon lidah nyan. Lidah neukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Até beujisambot, lé tadi keubiet-keubiet hana Tuhan seulaén Allah. Ka. Nyang keupeuet diamalkan. Arti diamalkan, dipeubuet deungon anggota. Peue teuma tapeubuet, nyang geupeurintah lé Allah, nyan nyang tapeubuet, nyang geularang lé Allah, nyan nyang tatinggai. Nyan tapeubuet lagèe nyan. Nyan, cuma lam ruweueng teuka. Ka nyoe. Ha. Neuteupeue droeneuh nyang geupeurintah lé Allah, neuteupeue nyang geularang lé Allah. Peureulée droeneuh syeuruga, tapi jalan nyang neuteupeue jalan menuju ke neraka. Nah. Meunyoe jinoe takheun sama-sama na pakat. Tapeupah lom na pakat. Makna peupah na teupeue. Awai kadang hana gob pah, hana kheun hana rôh. Ka. Atau na neukheun syarat hana neuteupeue. Ha? Meumada dari idong na. Nek ku ulama. Hana payah dikheun. Ka nyoe. Jinoe lôn peugah contoh nyang paleng ringan, paleng mudah. Droeneuh peue ék meumada ngon bajée-bajée sot nyan neusôk? Ék meumada. Supaya lagak pakriban, mita bajée baru lah. Ka. Mita bajée baru. Kadang awai bajée ka beukah. Rot na beukah, rot peubuet desya. Kadang na sigoe-goe syok até neuh keu Allah. Ya Allah, di mana keadilan-Mu? Ka syok até neuh, sang-sang Allah hana adé. Ya Allah, pakon si pulan jéh hantom seumahyang, kok nikmat udeb jih. Ilôn siuroe seupôt lôn seumahyang, ya Allah, cukup sakét, cukup peudeh. Na tong meunan? Hana. Bék hana peugah. Meunyoe hana peugah, nyan sulet. Meunyoe hana peubuet, nyan barô beutôi. Ka. Na tom droeneuh neupeubuet desya nyang rayeuk? Hana. Hana. Hana neupeurunoe aneuk neuh nyang beutôi, nyan desya rayeuk. Aneuk neuh teungoh suboh cok bak idong u langét, kareuna malam ijaga wifi gob. Bék itôb, imeu'en lah jimeu'en prang, PUBG. Hantom neujak kontrol nyan desya rayeuk. Ka watée neujak jok keudeh u dayah, nyan ka lôn peuleueh bak gurée ngon saboh. Pane saboh bak gurée? Meuribée lam dayah. Ka. Nyoe keujadian lôn peugah. Keujadian lôn peugah. Sidroe ureuëng geujok aneuk geuh bak dayah, bak gurée. Geuyue pimpin, geuyue peurunoe, geuyue jaga. Ka. Na 3 minggu aneuk nyan hana troh-troh u dayah, hana jak-jak beuet. Sehingga meurumpok lah gurée ngon ureuëng syik jih, "Hai Abu, hai Ayah, si agam droeneuh hantom lheueh peue sakét jih. Peue kiban?" Na jak sabe, sigohlom meugreb ka gadôh jih. Di rumoh ka gadôh jih, peugah ho jak, jak beuet tu kan. Na tom neujak u dayah, "Umai lôn nyoe sibuk that nyoe, teungoh meuseureumbang, teungoh macam, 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 macam keusibukan. Udeueng di lam neuheun kayée, ie raya padé di katu, macam, macam alasan." Nyang tujuan gobnyan bék salah, nyang salah gurée. Ka. Sehingga peugah lé gurée, "Meunan, nyang meunan Abu. Boh jak tajép ie siat, tamita kupi-kupi." Jak lah abang bak keudè kupi nyang na wifi. Rupa jih di aneuk gobnyan teungoh jimeu'en prang, prang PUBG. Ha? Game online. Teungoh jiduek meuglông iduek. Lagée ureuëng meudalae iduek. Ha? Jikheun lé aneuk nyan, kiban jikheun, "Kabi darah, kabi darah, ikei karap maté, ikei karap maté, kabi darah, kabi darah." Jikheun. Ha? Deungon ni sampéng ni seuôt. "Ikah hana kajaga, keh, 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 timbak ka maté, pagi." Ya musoh, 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 musoh. Teungoh muprang rupa jih. Meunyoe jameun itu dah muprang biet-biet, jinoe prang, prang lam HP. Jeuet bagi-bagi darah, jameun dah muprang hana bagi-bagi darah. Jinoe jeuet lakée bangon, kirém ilée meusaboh, saboh pluek darah. Ka kirém saboh kantong darah. Nyoe han keumah nyoe kai timbak keu likot. Nyan pai keu di ayah watée geukalon piasan aneuk geuh, teuha haba nyang mangat meunan na parang bak jaroe geuh hinan geutek-tek. Ha? Hinan geutek-tek. Nyan ban ijah. Geukheun lé gurée, "Ayah, meunyoe neutek-tek jih inoe, nyan hana lé soe meudoá sidroe neusingoh. Neusaba." Trok u keudè kupi poh 9. Ha? Poh 9 geuduek hinan geukeumiet jih meu'en game online nyan poh 9 sampai poh 1 geuduek. Hana iteupeue ayah jih sampai. Laloe meu'en hana deungoe ni. Teukeudi na geumpa, teukeudi na tutong, na pumpa moto, hana urusan. Ilôn nyoe teungoh kupeutimang. Nyan ban hana lé nyoe. Mantong meulakée bak droen hana aneuk-aneuk lagée nyan. Jroh-jroh mandum, meutuah-meutuah mandum, jeumoe jak beuet. Dan beutôi jak beuet. Ha? Nyan kan? Tameulakée beugöt. Hana meulakée nyang hana göt kan, beugöt meulakée. Ya. Sehingga poh 1 malam, i kamoe salah. Kon kamoe. I Teungku ngon Abu nyan, kupi-kupi kabeh, kuéh-kuéh kabeh. Ha? Nyang paih geumat bak takue jih geuhu. Sehingga geukheun lé gurée, "Hai ayah, nyoe neusaba bacut teuk, neusaba. Ya, mungkin saat teuk jih kabeh kupi, kai beuet, kai sangak. Kai sangak, kai jikalon teuk, kai kalon that droe ni sampéng." Geuduek geupreh, geusaba. Neumeuratéb, neumeuratéb bék neuteumeunak. Geumeuratéb, ju geumeuratéb. La ilaha illallah, astagfirullah, macam geumeuratéb. Nyang tujuan bék sampai timoh emosi. Nyoe emosi reuloh aneuk nyan. Sehingga trok bak watée jaga aneuk nyan ibeudôh. Meunan ibeudôh, bai keulong kaya hai keu. Ikundok lom. Cukéh ngon hai. Ka meuramah kèe malam nyoe. Ayah, ayah na geujak. Sang dia meu'en game online cit. Peue bunoe roh tatimbak gobnyan. Peugah lé aneuk. Hana tutoe lé ayah, seungab. Timang jeuem poh 2 geubeudôh ayah. Geujak bak si nyak. Nyak, nyoe jeuem ka poh 2 ka jeuet ayah woe. Geupeusan lé gurée, nyan beuseulamat bak neujak, beuseulamat bak neuwoe. Aneuk nyan pih meunan bék sampai cedera. Geupuwoe aneuk nyan. Ha? Dua hana geupoh-poh, meu geucukéh hana. Ha? Geutanyong, ka lheueh ka pajoh bu nyak. Gohlom ayah ka dua uroe hana keunong bu lom nyoe. Peue cit ka peugöt, laloe that lôn main game ayah. Hana peue-peue aku meutuah, lôn kheun keu nyan. Ha? Hana peue-peue. Nyan singoh ayah, malam singoh ka jak beuet beuh. Nyoe meunyoe teukeudi ayah reumpok lom, ayah meu'en sajan kah teuk. Gét ayah. Singoh ijak beuet. Awai jih troh ngon aneuk miet laén. Sehingga na sigoe minggu lagée nyan. Geujak meurumpok ayah ngon gurée. Hai Abu. Alhamdulillah, Abu. Ka meutuah aneuk lôn, Abu. Nyan keuh, meunyoe meudoa beugöt keu aneuk nyoe. Meunyoe seandai jih neupeuturot lagée kheun isah lé syaitan lam até neuh malam nyan, mungken aneuk nyan hana watée lé untuk beurubah. Nyang keuh nyoe ka lôn patéh. Ka saboh. Aman. Ka. Jinoe masalah lam rumoh tangga. Peujeuet lagée nyan mangat tapeugah haba. Di teungku mangat geupeugah haba ngon ureuëng syik nyang lagée model, karena sama-sama na iéleumé agama. Ci neubayangkan meunyoe Harlan. Ci neubayangkan meunyoe Harlan. Hana salah, hana lôn pakriban kon pih hana salah. Aneuk lôn sibeutôi. Cukôp gét kudidik hai teungku meutuah. Troh bak droe, watée kuajok bak droe hinan barô meumasalah. Di rumoh cukôp meutuah. Juem model aneuk miet juem keunan. Keunan aneuk miet juem, nan tu'oh aneuk miet juem. Meukeue bak bu, meulikot bak ék. Meukeue meukundok jih tapike si calon ulama. Bak tanjong meulikot gurée, pike punggong gurée. Nyan juem meunan. Tapike han leupah ie saga han leupah. Rupa jih balang-balang sira ilmu. Nyan jueng meunan. Maka tameulakée generasi Aceh bék lé jueng. Beutho mandum. Ka. Nyoe masalah aneuk geutanyoe watée ka beutôi tadidik rumoh tangga göt. Jituri Allah, jipeubuet seudeukah, huköm-huköm agama jiteupeue dan jitem peubuet. Ci neubayangkan apabila aneuk miet hana teupeue iéleumé agama, jimeukawen. Ka, jimeukawen. Ureuëng inong geumeukawen ngon ureuëng agam, ureuëng agam meukawen ngon ureuëng inong. Ureuëng agam hana geutu'oh peue syahadat, ureuëng inong hana peue syahadat. Ka. Sehingga watée meukawen kiban cara? Watée jiklik aneuk, jih jiklik. Iteu'oh aneuk meusaboh rumoh, meuiek. Peujeuet? Karena hana iéleumé agama. Lôn tanyong bak droeneuh. Droeneuh jinoe kadang sakét badan neuh. Droeneuh jinoe kadang macam peunyakét pruet neuh. Droeneuh hai ummi sakét ulée. Nyan nak mita ubat ho nyang neujak hana ubat puléh sakét ulée. Ka. Akan tetapi apabila neutem seumiké, neutem seumiké, peue sabab neubri sakét ulée lôn lé Allah Taala? Nyan meunyoe neutem seumiké. Ci neupiké phon teuntang desya. Peue desya nyang lôn peubuet sehingga menyebabkan sakét ulée? Nyang berhubungan ngon ulée, contoh jih, peurintah untuk tôb ulée. Ya. Na neutôb ulée, sigoe-goe teungku na lôn bah hugôp, hugôp lôn peuhah. Ya. Watée neupeuhah ulée nyan soe na kalon? Sigoe hugôp, dua goe hugôp, keu lhée peuhugôp-hugôp droe. Nyan watée peuhugôp-hugôp droe hinan keuh punca masalah. Neujak mita ubat nyoe ka migrain, nyoe ka macam peunyakét. Ha. Macam peunyakét. Neupeugah bak abu, meunoe, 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 macam neupeugah. Nyoe payah mita ubat, meuhai lôn hayeu keumagun. Kadang garang droeneuh umi ngon abu ureueng agam. Geupuwoe eungkôt masén beungéh nyoe. Neutipak bubulangong, neutapajoh keudroe eungkôt masén teuroe seupôt. Nyan, nyan durhaka ngon lakoe, meukayap di babah. Peugah deuk sariawan, pat nenek sariawan, punca salah durhaka ngon lakoe. Neupiké ureueng peue jeuet aneuk lôn hai teuh meutuah-meutuah, kuat jak ubeuet na. Siuroe seupôt neupeulalée aneuk neuh deungon tasbeh, putra neuh meutasbeh, lagée aneuk jén, lagée aneuk beulagak. Meunyoe jih aneuk jén, droeneuh putra? Ha? Baik kau, teman. Maka dum ék brok akai aneuk teutap meusti doa nyang göt. Karena doa ureueng syik keu aneuk nyan hana batas dan hana peunghalang. Troh watée teungoh tameudoa. Maka meunyoe peureulée aneuk nyan göt, meudoa nyang göt. Meudoa nyang göt-göt. Dan tabi nyang göt-göt. Meudoa nyang göt, nyang tabi hana göt. Contoh, abu na ureueng ék u nyoe. Nah, beuneuteupeue ék u nyan, na neujaweueb. Ék u nyan buet nyang paleng mulia. Bebas dari barang nyang hana göt. Ureueng ék u ureueng paleng ikhlas. Geuék u, ongkoh ék ibi, ongkoh treun hantom ibi. Na ikhlas ureueng ék u? Ikhlas that. Geuék. Ureueng ék u, ureueng nyang tawakal, ureueng nyang meutauhid. Cukôp tawakal ureueng ék u, cukôp saba ureueng ék u. Meunyo peureulée neumeurunoe ileumé saba, bak ureueng ék u neumeurunoe. Dum ék sakét, teutap geuék, geuék, geuék. Walaupun abéh bulée dada, nyang u teutap geuék, hana geupiôh. Apabila ureueng hana saba, watée ka sakét ka geupiôh. Meunan cit di geutanyoe watée beu-o taibadat, teutapi beu-o teutap meusti ibadat. Geutuntut saba lam ibadat. Geutuntut saba lam iman. Geutuntut saba dalam Islam. Geutuntut saba dalam meurunoe ileumé agama, dalam tajak beuet. Kiban contoh, lagée contoh ureueng ék u tapeugah bunoe, nyan saba dasar. Dum ék sulet, dum ék susah, teutap peuthon, nyang u teutap lôn ék. Sehingga troh bak pot boh u. Watée troh keudeh u ateueh, nyang bak u nyan hana geupeuleueh. Ladôm ureueng-ureueng meuhakikat, salah hakikat. Ho ka lôn seurah droe lôn bak Allah. Troh keudeh u pucôk u geupeuleueh jaroe, pok rhot, salah Allah. Nyan peue lempang nyan? Ha? Troh keudeh u pucôk teutap mumat supaya bék rhot. Maka Allah geubri hak geutanyoe, hak kasbi, hak ikhtiar. Maka apabila ka tapeubuet salah di geutanyoe, nyan beusiap tanggong desya, tanggong siksa. Kon brok akai Allah Taala, batasan ka lheueh na. Nyan bék tapeugah ilôn, bék tapeugah geutanyoe lagée awak Mu'tazilah. Bék tameuitikeuet di geutanyoe lagée awak Qadariyah. Bék tameuitikeuet di geutanyoe lagée awak Mujassimah, macam-macam dum nyan. Nyan pajan timbul firqah-firqah lagée nyan. Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Qadariyah. Pajan timoh atra nyan? Watée masa Saidina Ali radhiyallahu anhu, masa keukhalifahan nyang keupeuet. Nyan hinan abad keu-3 daripada hijrah Nabi. Nyan watée nyan timoh atra nyan. Maka di para tabi'in, di para tabi'it tabi'in, para imum-imum mazhab, para ulama-ulama mujtahid, geupeugét lah saboh mazhab dalam meuiktikeuet, dalam meuakidah, yaitu akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Timoh jamaah nyan phon amul jamaah pajan? Watée Saidina Ali jipoh, jibunoh lé Ibnu Muljam. Ibnu Muljam nyan hafiz Quran, ureuëng hafai Quran nyan. Tapi paneuk ileumé fiqah, hana jiteuoh ileumé fiqah. Ét ileumé. Sehingga Ibnu Muljam nyoe ureuëng nyang fanatik dalam beragama. Sehingga watée timoh perpecahan dua boh kubu antara Khawarij deungon Syiah, watée masa pemerintah Saidina Ali radhiyallahu anhu, nyoe kheueh jitudoh lé awak Khawarij nyang bahwa Saidina Ali nyoe ka geuikot lagée tahkim Muawiyah. Sehingga watée nyan timoh perpecahan. Timoh perpecahan, ureuëng nyang fanatik that keu Saidina Ali nyan jipeunan droe firqah nyan Syiah. Ureuëng nyang hana setuju deungon Saidina Ali, nyang peumeukleh droe dari Saidina Ali, nyan geukheun nyan Khawarij. Sehingga di awak Khawarij nyoe, watée Saidina Ali ka geuteurimong keuputusan daripada Muawiyah, sehingga di awak Khawarij nyoe jipeutuk-tuk bak Ibnu Muljam nyang bahwa ubena ureuëng nyang ikot peundapat Muawiyah watée nyan adalah kafé. Toh, jimumat bak ayat Quran cit. "Wa man lam yahkum bima anzalallah, fa ulaika humul kafirun." Kafé awak nyan mandum. Nyan man, awak hafiz Quran, tapi hana ileumé agama. Sehingga ka tafsir riwayat nyang bahwa nyang hana ikot huköm Allah mandum kafé, hana terkecuali. Beudôh Ibnu Muljam poh teuk Saidina Ali. Watée wafeuet Saidina Ali, maka geumusyawarah para sahabat, para tabi' tabi'in, para ulama watée nyan. Putra geumusyawarah, geuangkatlah Saidina Hasan sebagai pengganti Saidina Ali untuk menjadi khalifah umat Islam. Kemudian Saidina Hasan hana geutulak atra nyan. Geupimpin umat Islam nyoe seulama 2 thon. Lheueh 2 thon, troh 2 thon geupimpin umat Islam Saidina Hasan untuk meusaboh lom umat Islam bék lé teupeucah beulah, geumundur droe geuh. Geumundur droe geuh, geusurot dari kepemimpinan. Icoklah kepemimpinan nyan lé Muawiyah. Ka. Sehingga watée geusurot Saidina Hasan, nyoe geusurot nyan untuk persatuan umat Islam. Ka, geupeunanlah thon nyan Amul Jamaah, thon jamaah, thon meusaboh umat Islam. Ka. Ahli sunnah pajan? Nyoe watée timoh firqah-firqah laén nyang peugah Allah Ta'ala nyang di langét, nyang peugah Allah Ta'ala nyang na jaroe, nyang peugah Allah Ta'ala tanyoe tapeubuet segala sesuatu nyoe deungon kudrat Allah, deungon keuheundak Allah. Ya, geutanyoe meuzina pih karena Allah geugrak geutanyoe untuk meuzina. Geutanyoe peubuet dosa karena Allah geugrak geutanyoe untuk peubuet dosa. Mandum jipulang keudeh bak Allah. Allah nyang salah, geutanyoe hana salah. Geutanyoe tapeubuet, geutanyoe lagée wayang. Na teuoh wayang? Wayang na teuoh? Ureuëng nyang meu'en wayang na dalang, Allah dalang. Geutanyoe wayang sagai ho nyang geugrak, nyang keunan teugrak. Nyang na dosa tanyoe. Nyan ban. Ka, nyan awak Qadariyah. Kemudian na timoh lom awak Mu'tazilah. Rab saban pemahaman awaknyan lagée awak Mu'tazilah, lagée awak Qadariyah. Kiban awak Mu'tazilah? Jitikeue saban, sehingga bak saboh watée Imam Abu Hasan Al-Asy'ari geudebat deungon awak salah sidroe awak Mu'tazilah, nan jih Abu Ali Al-Jabba'i. Ya. Nyoe bak ploh bak peutanggong surah sifeut nyang harôh bak Allah Taala. Fi'lu kulli mumkinin au tarku. Ka. Sehingga di Ibnu Muljam nyoe geukheun bak Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Peue geukheun, "Hai Teungku," nyoe basa geutanyoe. Na lhée droe ureuëng beusaudara. Nyang phon ibadat, jipeubuet taat, hana pre-pre sehingga maté jih lam keuadaan taat. Dari muda jipeubuet taat sampai tuha, sampai maté dalam taat. Nyang keudua, udeb jih lam buet maksiet. Dari muda jipeubuet maksiet keu Allah Taala sampai maté lam buet maksiet. Nyang keulhée, maté mantong ubit. Hana meuteumé buet sapeue lom. Nah. Maka, ureuëng nyang peubuet taat geubri syeuruga lé Allah Taala. Geukheun lé Abu Ali Al-Jabba'i, awak Mu'tazilah. Nyang ban jitikeue awaknyan. Meunyoe nyang buet hana gét, nyang buet maksiet bunoe, geubri nuraka lé Allah Taala, geusiksa. Nyang hana peubuet sapeue maté mantong ubit, hana geubri sapeue lé Allah Taala. Siksa hana meurumpok di jih, pahala hana meurumpok di jih. Geujaweueb lé Abu Hasan Al-Asy'ari, "Meunyoe meunan neupeugah, hai Teungku Ali Al-Jabba'i, meunyoe meunan neupeugah, barangkali jikheun lé aneuëk manyak nyang maté nyan, nyang hana meurumpok sapeue di jih, 'Ya Tuhanku, ya Tuhanku, pakon neupeumaté lôn awai that mantong ubit? Meunyoe seandai jih neutamah umu lôn bacut teuk, maka sunggoh akan lôn peubuet taat. Watée lôn peubuet taat, meurumpok lah balasan syeuruga. Nyoe lôn hana meurumpok sapeue, ya Allah.'" Nah, ka. Geujaweueb lom lé Abu Ali Al-Jabba'i, meunyoe lagée nyan jikheun lé aneuëk manyak nyan, geujaweueb lé Tuhan, "Hai ya hai, lôn Maha Meungeutahui kiban keuhidupan gata. Maka awai lôn peumaté gata seuhingga gata bék lé tameubimbang dalam buet desya." Nyan ban jikheun lé awak Mu'tazilah. Geujaweueb lom lé Abu Hasan Al-Asy'ari, "Meunyoe lagée nyan geumarit Tuhan, maka akan jimarit lé ureuëng nyang lumboi dua, nyang maté lam keuadaan maksiet. Ya Allah, pakon hana peumaté lôn awai? Meuhan ka hana roh lam buet maksiet, nyoe ka na lôn peupanyang umu lôn, ka roh lam buet maksiet." Ka. Sehingga talo lah debat awak Mu'tazilah deungon ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kiban jitikeue geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah. Watée ka meunyoe geutanyoe tapeubuet taat, Allah neujanji syeuruga. Geutanyoe tapeubuet maksiet, Allah neujanji nuraka. Geutanyoe hana peubuet sapeue, nyan hinan mahal insya Allah. "In yasya' yarhamkum, in yasya' yu'adzibkum." Meunyoe neukeuheundak lé Allah Taala geupasoe geutanyoe lam nuraka, sah. Meunyoe neukeuheundak lé Allah Taala geupasoe geutanyoe lam syeuruga pih, sah cit. Nyan ban jitikeue geutanyoe Ahlus Sunnah. Maka, di geutanyoe bék tacok saboh keuyakinan nyang bahwa seumbahyang geutanyoe, ibadat geutanyoe nyoe dapat peuleueb geutanyoe lam syeuruga. Dan bék takira di geutanyoe ureuëng nyang hana ibadat nyan ka asoe nuraka, gohlom teuntée. Mungken di geutanyoe nyang jeumot datang ibadat watée takalon ureuëng apoh jaga, asoe nuraka. Hi, hai jam nuraka, bék toto keunoe. Bah meunan keujra. Mungken jih taubat keupada Allah, ka tamong syeuruga, geuteurimong taubat. Geutanyoe taseumbahyang cula-calo, rupa jih geutanyoe asoe nuraka. Sidang jamaah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siuroe seupôt uroe malam di geutanyoe lam buet desya. Neupatéh, Tuhan. Neupatéh. Na neutobat. Iklan. Jumlah sedekah rahasia. Untuk akhé acara bukan? Ka. Watée geutanyoe taudeb lam donya, tasadari ateueh buet keusalahan, beutayakin di geutanyoe, tieb-tieb desya nyang tapeubuet nyan jeuet sibagai titék hitam lam até geutanyoe. Geupeugah lé Imam Ghazali dalam kitab Sirus Salikin, jilid keu-4, masalah taubat. Ha? Geupeugah lé Imam Ghazali nyang bahwa até geutanyoe manusia nyoe neupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala saliman, dalam keuadaan suci, gleh daripada peunyakét. Hana desya, gleh. Ya. Yang menjadikan dia sakit, nyang peujeuet até nyan kuto, yaitu perbuatan desya. Sigoe desya tapeubuet saboh titék, tercemarnya hati. Dua goe tapeubuet dua boh titék, lhée boh tapeubuet lhée boh titék. Ka. Man jinoe ci neubayangkan, umu geutanyoe jinoe 30 thon meusu tapeugah. Ya, 30 thon. Koh masa sigohlom balek, balek geutanyoe umu 15 thon. Ya. 15 thon koh. Tinggai 15 thon. Nyoe lam 15 thon nyoe peue tapeubuet? Desya kah? Taat kah? Taat kah? Taat kah? Kah. Nyan timang-timang nyoe keudroe. Geutanyoe tameukawen. Na taat lé geutanyoe keu lakoe, lakoe hana sayang keu peurumoh, timang-timang keudroe. Aneuk na taat keu ureueng syik, ureueng syik na beutôi keu aneuk, nyoe timang-timang keudroe. Raseuki nyang tapuwoe bunoe, asék ék u. Ka. Tajak u keudè di geutanyoe, tabloe lah eungkôt 10 ribèe, keumudian sayur mayur, tempe tapuwoe u rumoh. Trok u rumoh kiban cara geupeusiab eungkôt nyan lé ureueng inong. Nyoe droeneuh ureueng agam payah didik, payah peurunoe. Peu kheueh lheueh geusisek, lheueh geukoh-koh, lheueh geuplek ié dua goe tho, geucroh laju lam kanoe, lam langoe? Atawa na geusyarak peue hana? Syarak, alhamdulillah. Watèe geuhidang, maka makanan nyan halalan thayyibah. Makanan nyan haleue, sehat, menyehatkan. Seubalek jih, tapeugah khanduri nyoe lagèe nyoe. Khanduri keu Rasulullah. Ka. Pakiban cara tasie leumo, pakiban cara tasie kaméng, pakiban cara di geutanyoe tareuboh boh iték. Ha. Na tarah boh iték nyan sigohlom tatiek lam beulangong boh na? Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Berarti ka beutôi. Sie nyan na syarak. Nah, watèe geupajoh na kheun bismillah. Ya. Ka. Meunan cit di geutanyoe di rumoh. Geutanyoe tapeugah nyan ho ka nyan, wah, pakat that bunoe ureueng. Nyan keu ka deuh pakat ka? Nyan ka deuh pakat? Nyan, tu. Ka. Ha, peue bak woe ju kadang putra anak. Kadang, oh, duek, Pak. Uma ka poh 00. Ka, bèk ilèe neuwoe neudeungoe nyoe, jumlah seudeukah Rp 514.500 rupiah. 514.500 rupiah. Seudeukah. Semoga neubalah keikhlasan droen lé Allah dengan balasan yang setimpal di sisi Allah. Ka. Geutanyoe tameukawen. Watèe aneuk miet itong iek, itong iek ateueh geuranat atau ateueh geuranét, tapeugah rumoh raya-raya geutanyoe, kan, lagak-lagak. Ha. Takira aju péng nyan péng haleue, péng hugôk, kon péng sijuek. Ha. Itong iek aneuk, ubé, ya, ubé nyoe itong iek. Atau ubé pluek nyoe. Ubé tutôp nyoe. Ha, dum na itong iek, ya, ubé nyoe. Iek aneuk miet, kon iek ayah aneuk miet. Ka, ada haleue. Droeneuh mi, abu geujak keureuja. Droeneuh mi, neucok ié, saboh keu kuah nyoe. Ha? Bra neuplè ateueh iék nyan. Padub kadar iék, padub kadar ié. Nyan peugah nyan? Ha? Le ié. Jadi iék kah? Ha. Suci pun najih? Najih. Meunyoe meunurot Abu kiban nyan? Le ié peue le iék? Abu pun neuteupeue teukeudi salah keu lé umi nyan jeuet neutham. Peue ka peulaku nyan, ka neupeuleueh lam nuraka. Meunyoe droeneuh neuteupeue ka habéh meucuca. Maka aneuk miet peureulèe jak u dayah, ureueng chik pih peureulèe jak beuet. Ya. Ka. Mana bu, kuajok kah keu dayah supaya katulông lôn bèk tamong lam nuraka. Tanyoe buet droe watèe saboh macam. Pane jih tulông jih. Meunyoe kawé-wé eungkôt-eungkôt yè, pane asai kawé-kawé patah. Ka. Meunyoe meunurot lôn mi, nyan iék mandum hana lé ié na. Nyan iék mandum. Pakriban cit cara tapeusuci? Phon talap iék nyan ilèe ka. Lheueh tarah tapeusuci ija nyang talap nyan, talap lom sigoe teuk. Óh lheueh nyan baru taboh super pel, taboh rinso, taboh wangi-wangi. Meuhan. Rumoh raya saban lagèe weue leumo jih. Nah. Meunan cit di geutanyoe na rumoh tu minimalis meusu. Ka. Honda takeubah lam rumoh Honda ho-ho ka ijak ban Honda nyan. Ék leumo, ék kaméng, ék ureueng macam ka ipeucit. Peutamong lam rumoh nyoe. Lam rumoh taseumbahyang. Peucampôh saboh. Ha? Lheueh peuteubiet Honda, rôn bru. Peucampôh nyan na meuligat ék. Nah, cok peucampôh nyan sampôh lam kama, sampôh man saboh rumoh. Na lagak rumoh. Lagak. Saban ngon weue leumo. Bacut saho. Pakon, walaupun hana najis aini di sinan, najis hukmi ka pasti. Maka peureulèe ileumèe agama. Maka apabila sakét pruet, nyan bèk langsong plueng bak dokto. Memang taplueng bak dokto hana desya teuh, beutôi. Tapi alangkah leubeh gèt tapike-pike, hasibu qabla an tuhasabu, neupeugah lé Rasul. Pikir olehmu, hisab-hisab olehmu akan pekerjaanmu, kelakuanmu sebelum diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapike lé peue teuma na kupajoh. Kadang di geutanyoe bak tameupadé, bak tameupadé. Ha? Jak u blang nyoe, oh, man hai bungong plang nyan keunoe u luwa pageue. U luwa pageue. Sira woe geutanyoe, hék that. Pok ju saboh alah ata gampông nyoe, ka rhot jalan gampông. Kah. Nyan na haleue peue hareuem? Hareuem. Meunan cit di geutanyoe mublang. Ha? Bak tak-tak ateueng, miseue ateueng. Nyan blang nyan pakriban tapajoh. Padé nyang tapeuna nyan pakriban tapajoh. Haleue peue hareuem? Ha? Kiban? Hareuem. Neuteupeue kah? Pakon neupeubuet? Nyan masalah jih. Neuteupeue haleue hareuem meukruh sunah, neuteupeue. Uet-uet aju. Pajoh, pajoh aju. Buet hana pré, kitab habéh tamat. Buet mantong lagèe beulaga. Nyang beutôi nyan. Taseumbahyang di geutanyoe ka tateupeue di geutanyoe nyang beutôi. Ha? Ka tateupeue rukon, ka tateupeue kiban cara seumbahyang nyang beutôi. Akan teutapi seumbahyang lagèe gohlom tabeuet. Ék nyoe meunan. Ha, maka barô beutôi di geutanyoe apabila tajak beuet, tateupeue sikrek dua, sikrek dua nyan meusti talaksanakan. Meuhan lagèe contoh bunoe tapeugah, sakét pruet. Hom lé putra lé pakon ciré ku sabe-sabe nyoe. Sang nyoe. Nyan tajak bak dukon cit, bak jak kon ka desya. Bak jak kon ka desya. Tapatéh nyang peugah lé dukon, kiban peugah dukon. Nyan lé droeneuh. Kiban sakét pruet nyoe. Hom asai kulewat bunoe rot pintoe rot nyan ka sakét pruet ka meutiet-tiet nyoe. Oh, nyan na itanom nyan. Na itanom. Jai geutanyoe di aku. Putra itanom, inong tanom wah. Inong tanom. Jak. Sehingga dukon nyan dipeugah, "Ngieng droeneuh ngon soe na permasalahan?" "Oh, ilôn na ngon ureueng sampéng rumoh. Si gobnyan dong teunang maté kalon lôn, meuiku mata kalon." "Oh, nyan beuneuteupeu nyan sang gobnyan nyoe." Preh siat ku Terawang. Terawang nyan, baca ju keuraja-keuraja buleuen nyoe teuka laén ko. Sehingga, oh, nyan dipeukeunong droeneuh. Ka, beungéh nyan sesama Islam. Maka mulai jinoe meunyoe ka neuteupeue nyan, bék lé jak bak dukon. Droeneuh mi kadang jameun atawa abu kadang. Droeneuh bunga desa cukôp lagak droeneuh. Di abu jameun, meunyoe teukeudi tapeusaban ngon boh gadong, lagak boh gadong nyan. Ka. Tapi droeneuh jatuh hati peue sabab? Na baca-baca nyan. Hei, neng, neng, neng. Hei, mambang, mambang langét, mambang hijau, mambang kunéng, mambang, mambang. Ha? Beugalak di bulan nyang keukée. Meunyoe hana galak, lôn jok keu asée. Keu nyan kheueh. Ka, pruh dua goe saho, ka, droeneuh mi watée ni abu, watée ni buka kita, deuh muka Abang Maun. Ha? Hana lé beutah lôn duek i dayah, hana mangat lôn duek, hana teunang lôn dong, hana paih. Nyoe hai mak payah neuadong laju lôn neupeusigra. Keu nyoe. Nyan beuneuteupeu buet droeneuh nyang buet hareuem, desya. Pakon? Ka neupaksakan keuheundak nafsu, kon neuteurimong keuheundak Allah Taala. Nyan desya. Ka, watée singoh ka aléh iéleumé nyan, meunan, "Astaghfirullah, pakon na hantu kojek lam rumoh lôn?" Geukheun lé ureueng nyoe. Adak hantu kojek ka na dua boh, boh? Ka na dua boh. Seunang tak seunang, suka tak suka, meusti teurimong. Ha, meuhan? Ubena aib gata lôn peuleumah bak medsos, bak Facebook. Nyan, ban jinoe curhat bak Facebook, kon curhat bak Allah Taala. Na masalah hana mangat di mambu, peugah Facebook, oh, ma lagée tapajoh aneuk batée. Ha? Geupuong keu garéng, oh, ma siuroe seupôt lapang, teutôh tuet teuh tamamong. Duri nong. Dah. Maka mulai jinoe meunyoe di geutanyoe beutôi-beutôi taneuk peurbaiki iman teuh. Taneuk peurbaiki Islam teuh. Dah. Upah lom rukun Islam nyang pertama. Rukun Islam pertama. Awai kadang hana dasek lam até. Ha? Nyoe jinoe bunoe ka tateupeue, ka taturi soe Allah, ka taturi soe Rasulullah. Maka watée takheun di geutanyoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Tayakin lam até teuh nyang bahwa geutanyoe nyoe hamba Allah. Allah Tuhan geutanyoe. Allah Tuhan geutanyoe. Hana Tuhan selain Allah. Ka. Watée takheun di geutanyoe, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tayakin di geutanyoe nyang bahwa Nabi Muhammad nyan soe? Utusan Allah. Geutanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan panutan teuh. Nyan rasul teuh. Nyan nabi teuh. Nyan meunan baru beutôi. Ka. Jinoe takheun sama-sama. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyan tasdek lam até kah? Lidah neukheun asyhadu an la ilaha illallah, até jisambot bit-bit hana Tuhan selain Allah. Ka. Na bunoe hana? Hana sigoe teuk. Ha. Beumeusigoe. Até beumeusigoe ngon lidah. Bék lidah ka troh keudeh u banda, até meuteumé hina geurugoe. Ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Ha, hana panyang. Bék dua boh ha. Asyhadu an la ilaha. Bék neupeudeb dua boh ha, saboh sagai ha. Watée lôn kheun neudeungoe. Neukheun lagée lôn kheun. Ka. Bék dua boh Bèk dua boh ha, bèk meuaca. Bak aca nyan India, ilôn 6 thôn di India. Kon kalimah tanyoe nyan. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tameulakèe bak Allah. Tiep-tiep geutanyoe seumbahyang na dua boh kalimah syahadat. Watèe taucab dua boh kalimah syahadat nyan lam seumbahyang, até geutanyoe pih beudiucab, beujisambot, bèk lalè até. Meunan cit watèe geutanyoe tameuucab, watèe tazikir, "La ilaha illallah," até pun bèk lalè. Walaupun ban-ban geutanyoe mantong lalè até, tapi walaupun lalè, lidah bèk sampai lalè. Meunyoe teukeudi ka lheueh tapeubuet awai desya-desya rayeuk, ha, tajak bak dukon, tajak tueng seumangat nyoe. Beuneuteupeu punca aneuk Aceh jinoe hana lé seumangat na dukon. Watèe ubeuet gadoh taba bak mawa, tajak tueng-tueng seumangat. Watèe rayeuk ka tan lé seumangat. Maka doa ubat bak geutanyoe ureueng chik, nyan ubat keu aneuk. Meunan cit watèe sakét geutanyoe, mungken ubat geutanyoe bak aneuk. Kiban muphom? Geutanyoe ngon lakoe kiban hubungan? Göt atawa hana göt? Ngon aneuk kiban narit? Kadang aneuk nyan salah ubé ôk, tapoh sampai cedera. Salah, desya geutanyoe Allah Taala. Keuluwarga nyoe adalah titipan Allah. Aneuk nyan titipan Allah, amanah Allah bak geutanyoe. Aneuk nyan geutanyoe. Supaya tateu'oh kiban droe di geutanyoe, kalon kiban aneuk. Meunyoe aneuk nyan brok akai, kuéh, jueng, kadang geutanyoe cit bulut. Maka supaya aneuk nyan meutuwah, geutanyoe dilée beumeutuwah. Meunyoe peureulée peurumoh pasangan nyang göt, geutanyoe dilée payah peugöt. Meunyoe geutanyoe mantong Fir'aun akai teuh, taharab di geutanyoe beulagée Siti Khadijah nyan hana peue meulimpo ka jibeudôh. Maka, supaya göt ureuëng agam beugöt dalam beragama, dalam beriman, ureuëng inong pih beugöt dalam beragama dan dalam beriman. Insya Allah, aneuk nyan pasti göt neubri lé Allah. Pakon? Karena ureuëng syik watée sakét geumeulakée bak Allah. Untuk na aneuk geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, Rabbi habli minas salihin," neukalon kiban geucontohkan lé Nabi Ibrahim. "Ya Allah, neubri keu lôn, ya Allah, aneuk nyang saleh." Nyan Nabi Ibrahim sebagai contoh. Bahkan di geutanyoe hantom tameulakée bak Allah, watée ka salah ka tapeusalah Allah. Nyoe na. Maka mulai jinoe payah ubah metode udeb. Watée sakét pike lé, sakét jaroe, nyoe putra na kucok. Sakét badan, sakét até, nyoe putra. Maka timbul masalah nyan, udeb hana mangat, karena di geutanyoe hana mangat bak tapike udeb nyan. Ho nyang tajak geutanyoe meumasalah, pakon? Karena até teuh bermasalah. Tapi meunyoe até geutanyoe göt, tayakin di geutanyoe nyang bahwa Allah Subhanahu wa Taala hantom neupeujeuet segala sesuatu nyoe sia-sia. Neukalon lidah. Watée neukalon lidah, lidah nyoe geulindong lé Allah. Ngon peue geulindong? Karena lidah nyoe adalah barang nyang berharga. Geulindong deungon karang, deungon gigoe. Keupeue neulindong deungon gigoe? Hikmah jih. Sehingga peue-peue barang nyang itamong keunan u dalam, bék sampai melukai lidah. Walaupun lidah sering melukai hati. Nyan dijaga. Ka. Maka peue-peue nyang itamong u dalam, mamoh dilée beugöt lumot barô uet. Bék aneuk batée untuk peugöt jalan tamamoh. Aneuk batée untuk peugöt meuseujid. Ha? Peue nan beusôk untuk peugöt meuseujid, tamamoh, mandum sak lam babah. Watée ka tuha, sakét pruet. Peugah di uma ilôn ka ipeukeunong, ilôn ka hana paih, ilôn macam lôn hana paih. Padahai droe putra ka salah. Meunan cit di geutanyoe, watée ka takalon gigoe nyan, gigoe nyan seunjata untuk peuleumot sigala sesuatu nyang jitamong lam babah. Keu nyoe, geulindong gigoe nyan deungon dua boh bibi nyang leumbut. Hikmah jih, supaya tapeuhah bibi nyan bak jalan nyang geuridha lé Allah, tatôb bibi nyan bak jalan nyang geumurka lé Allah. Ka. Meunyoe di geutanyoe babah teuh lagée babah rot, bui pih rot nan dijak, asée pih rot nan dijak, kaméng pih rot nan dijak, manusia pih rot nan dijak. Pat beda teuma babah geutanyoe ngon babah rot? Hana beda. Maka, bak watée nyang siat treuk nyoe, bak umu geutanyoe nyang ubé teuk nyoe, tameulakée bak Allah, peumaté geutanyoe lam keuadaan husnul khatimah. Maka, meulakée bak Allah, beuistiqamah meulakée bak Allah. Bék sigoe sagai beuithon nyang sithon. Ha, si meunabi mantong, lam siuroe Nabi neulakée amphon bak Allah, istighfar kepada Allah 70 goe. Nyan Nabi nyang maksum daripada dosa. I geutanyoe siuroe seupôt lam dosa, meumandang ngon tieb-tieb lheueh seumayang mantong, "Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Tiga. Nyang keudua, sira sôk sidroe. "Astaghfirullahalazim allazi la ilaha." Ka ujong honda ka keudroe. Nyoe meunan istighfar. Lhée goe. 3 kali 5, 15 goe sagai. Ha. Meunyoe na seumayang suboh, meunyoe hana seumayang suboh, ka. Kureueng lhée goe teuk. Tinggai 12 goe siuroe seumalam. Ha. Maka, meunyoe peureulée agama teuh göt, meunyoe peureulée nanggroe teuh göt, meunyoe peureulée keuturonan teuh göt, meunyoe peureulée udeb teuh beugöt, maka huköm nyang ka neupeuna lé Allah Taala, nyang ka neupeurunoe lé Rasulullah, nyang ka neuba syariat nyan lé Rasulullah, nyoe tajaga, bék tapeulam. Maka na teuingat na hadis Rasulullah, agama nyoe akhé masa singoh lagée bara apui. Apabila tareugam agama nyoe, tajaga agama nyoe, tajaga syariat nyoe, lagée ibarat geutanyoe peutimang apui, seu-uem teuh. Ka, seu-uem. Akan teutapi apabila tapeuleueh agama nyan, agama nyan akan le. Neukalon jinoe padub na le aneuk-aneuk Aceh nyang ka jeuet Kristen. Padub na le aneuk-aneuk Aceh nyang Islam tapi hana lé nilai-nilai Islam. Padub na le aneuk Aceh meuiman tapi keu Allah Taala jikheun beurangkapeue. Maka, peujeuet lagée nyan dikarenakan agama nyan hanya sebagai nama. Mulai saat nyoe, meunyoe peureulée nanggroe teuh göt, meunyoe peureulée udeb teuh beugöt, maka agama beugöt bak tajaga. Mandum geutanyoe ureuëng-ureuëng göt. Mandum geutanyoe keuturonan-keuturonan nyang göt. Mandum geutanyoe nyoe umat Rasulullah. Manusia pilihan nyang dipiléh lé Allah. Maka, bék tasia-siakan doa Rasulullah keu geutanyoe. Watée prang masa nyan, watée prang masa nyan, malaikat neukheun bak Rasulullah, sahabat neukheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, neumeudoa, ya Rasulullah. Beumaté kafé ubena, ya Rasulullah. Bék na lé kafé ateueh rhueng donya nyoe, ya Rasulullah. Beutinggai geutanyoe Islam sagai, ya Rasulullah. Beutinggai ureuëng meuiman, ya Rasulullah." Han geumeudoa lé Rasulullah. Lôn keubah doa nyoe keu umat lôn singoh. Hana geumeudoa. Sehingga Rasulullah keunong leumbeng. Luka bibi punan mieng Rasulullah. Meunyoe seukira neumeudoa Rasulullah, hana lé kafé inoe. Tapi doa Rasulullah nyan geukeubah keu geutanyoe umat akhé masa. Nyan dub sayang Rasulullah geutanyoe. Geupeutheun agama nyoe lé Rasulullah, patah idoe. Geupeutheun agama nyoe lé Rasulullah, luka keuneng. Geupeutheun agama nyoe lé Rasulullah, jihina macam tudohan, tapi hana beungéh. Hantom geumeudoa nyang kon-kon keu kafé nyan. Akan teutapi jinoe di geutanyoe saking cinta keu Rasulullah, meuseulaweuet beu-o keu Rasulullah. Man ék nyoe nyan cintamu dusta. Tameuseudeukah keu Rasulullah, tameukhanduri keu Rasulullah, boh iték masin. Ha? Boh iték masin. Tameukhanduri keu droe di geutanyoe ulang tahun aneuk miet. Ha? Happy birthday to you. Ha? Tasie kaméng di geutanyoe. Hantom tapeusyahadat aneuk teuh, hantom tapeuturi Allah bak aneuk teuh, hantom tapeuturi Rasulullah, hantom tapeurunoe agama keu aneuk teuh. Nyan harab teuh. Nyoe seumoga aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang soleh. Ék jeuet? Han jeuet. Maka barô trok geutanyoe tajak u Banda Aceh, taék moto, moto arah u Banda Aceh. Beuna ék moto, beuseb ungkot. Meunyoe reuncana neuk jak keudeh u Banda Aceh, taék moto arah keudeh u Medan, nyan ka u Banda Aceh troh u Medan. Maka doa beugöt, buet pih beugöt. Ya, meunan. Mungkin jeuem pih ka lewat. Lanjut, ya, boh. Ka deungon? Hana lom. Tasambong lom. Tidur. Jeuet. Nah. Maka bèk lé teupeu panyang, mudah-mudahan nyang ka tasampaikan, nyang ka ulôn tuan sampaikan, jeuet keu ubat, jeuet keu peuingat, jeuet keu mau'izah bagi geutanyoe dumna dan neubri manfaat dan beuneuridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka sigohlom nyan, mari sama-sama tameudoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا مستغفرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمتعلمينا ولأساتذتنا ولأهلنا ولقراباتنا ولأزواجنا ولأبنائنا ولمن له حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا لا تدع فينا شقيا ولا محروما. ربنا لا تدع فينا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا يسرتها وقضيتها يا الله يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. ربنا، ربنا سلمنا من البلاء، من الطاعون وغيره من كل أمر مشكلا. يا ربنا، يا ربنا، سلمنا من البلاء، من الطاعون وغيره ومن كل أمر مشكلا. يا ربنا، يا ربنا، سلمنا من البلاء، من الطاعون وغيره ومن كل أمر مشكلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Rahmat Allah dum seujahteura ateueh Nabi panghulée kita, Muhammad dan keuluwarga, dalam sahabat seumua rata. Gaséh sayang ya Rabbana, kamoe lamiet nyang hina dina, udeb dalam iman nyang seumpurna, di akhirat azeub bék na. Bék jitipée oleh donya, peulindong kamoe ya Rabbana. Bék jitipée oleh donya, peumeurintah kamoe ya Rabbana. Bék jitipée oleh donya, peumimpin kamoe ya Rabbana. Amin, amin, Maulana, amin. Akhir amin doa ina. Lôn lakée meu'ah atas segala kekurangan dan kesilapan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.